ddefnyddiol cael ffigur yma rai yn nhw'n fath o dychrynllid hynny yw Aberdyfi 10% yn mewn fideo mewn blwyddyn a'r cadarnhau y disgwyliadau gweithio mewn gwirionedd neu bod mewn fideo ar hyd glannau ar hyd yr afordau yn uwch yn sylweddol Abersoch, Llanengan, Ceinewydd ac yn y blaen. Ie, fel mae pob ymchwilydd da yn dweud, mae eisiau mwy ymchwil felly i ddeall y ffigurau. Ffigurau un flwyddyn, di'r reina wrth gwrs, sy'n dibynnu ar cylch economaidd, gallu bod yn wahanol flwyddyn nesaf. Ond petai, a mae rhaid i ni cymryd bod yn gynrychiladol, petai yr un peth yn digwydd blwyddyn ar ôl blwyddyn. Mae'n hawdd iawn gweld sut mae cymunedau yn mynd i newid yn sydyn. Mae'n geiff y cymdeithas yr iaith llunio atebion neu cynigion, ond fel dwi'n dweud, dangos lle mae problem o potensiol. Yn amlwg dim o rat, nid yn unig cynllunio tir a gwlad fel petai, ond o ran darparu gwasanaethau eraill ysgolion ac yn y blaen be mae rhywun yn disgwyl fydd y datblygiad yna. Dyna di defnydd ystadegau'n gyffredinol i ceisio cael rhyw dealltwriaeth fel bod ni'n gyd yn dechrau o'r un man cychwyn. Mae canran sylweddol wedi cael ei geni tu allan i Gymru erioed, ond dwi'n ni sôn am tu 20% dros un o bob 5 o'r tu allan i Gymru erbyn hyn ac mewn rhannau helaeth o Gymru. Mae llawer iawn fwy na hynny, bron y 50% neu hyn o'n mwyaf, yn y mwyafrif, mae mannau fôn hyd yn oed. Wedyn mae rhaid ystyried hynny pan mae pobl yn dyfynnu'r canrannau sy'n siarad Cymraeg ac yn y blaen, wel ie, yeah. Mae bwy yn yw, ddim disgwyl iddyn nhw fod yn siarad Cymraeg.